Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sopane masjid itu. Bersama MMP. Pada kesempatan kali ini kita pesta kembang di Kabupaten Serang, yang mana dengan latar belakang seperti peristiwa pembunuhan di Palestina. Dan teman-teman, kita lihat video pesta kembang api di malam tahun baru 2024 di Kabupaten Belakang untuk ditonton menjadi hiburan bagi kita semua. Silahkan untuk video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya ganti pirang-pirang
memang basah.